Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Kanwil Kemenkumham Kalsel bersama stakeholder menggelar rakor Timpora atau Tim Pengawasan Urang Asing wan Keimigrasian terhadap lalu lintas urang asing nang masuk atau keluar, serta pengawasan terhadap keberadaan wan kegiatan urang asing nang berada di Kalimantan Selatan. Nah, pemirsa, untuk habar lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. Satu, dua, tiga. Kanwil Kemenkumham Kalimantan Selatan bersama stakeholder menggelar rakor Timpora atau Tim Pengawasan Urang Asing wan Keimigrasian terhadap lalu lintas urang asing nang masuk atau keluar, serta pengawasan terhadap keberadaan wan kegiatan urang asing nang berada di Kalimantan Selatan. Rapat koordinasi Tim Pengawasan Urang Asing nang diikuti badan atau instansi pemerintah terkait sesuai dengan amanat Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 6 Tahun 2011 tentang Keimigrasian ini diselenggarakan di Hotel Ratan Inn di Jalan Ahmad Yani, Pal 5,5, Banjarmasin. Tim Pengawasan Urang Asing Provinsi Kalimantan Selatan ini diketuai Kepala Divisi Keimigrasian dengan anggotanya perwakilan dari Kantor Wilayah Kementerian Hukum wan HAM, Kepolisian Daerah, Pemerintah Daerah Provinsi Kalimantan Selatan, Badan Narkotika Nasional Provinsi Kalimantan Selatan, Badan Intelijen Negara Daerah, Komando Resort Militer, Pangkalan Udara Utama Angkatan Udara, Komando Pangkalan Utama Angkatan Laut, Kejaksaan Tinggi wan Kantor Wilayah Pajak. Kegiatan ini menerapkan protokol kesehatan nang ketat, yaitu melakukan rapid test antigen kepada seluruh peserta wan panitia dengan menunjukkan hasil pemeriksaan nang negatif. Kepala Kantor Wilayah Kementerian Hukum wan HAM Kalimantan Selatan, Tejo Harwanto, menyampaikan sepanjang tahun 2020 ada sebanyak 25.518 orang kru kapal nang datang ke Kalimantan Selatan melalui tempat pemeriksaan imigrasi Pelabuhan Laut Trisakti wan sebanyak 14.612 orang kru kapal nang masuk melalui TPI Pelabuhan Laut Kotabaru. Ini menggambarkan banyaknya warga negara asing nang berada di Kalimantan Selatan, maka pengawasan terhadap urang asing sangatlah diperlukan melalui Tim Pengawasan Urang Asing agar dapat memastikan WNA nang berada di Kalimantan Selatan adalah dapat memberikan manfaat positif wan kada menjadi ancaman bagi keamanan wan ketertiban di banua. Menurut Tejo Harwanto, Tim Pengawasan Urang Asing Kalimantan Selatan bertugas untuk berkoordinasi wan pertukaran data jua informasi. Selain itu, mengumpulkan informasi wan data keberadaan urang asing secara berjenjang dari tingkat desa atau kelurahan sampai dengan provinsi. Menganalisa wan evaluasi terhadap data, informasi nang berkaitan dengan pelaksanaan pengawasan urang asing serta membuat peta pengawasan urang asing. Menyelesaikan permasalahan keberadaan wan kegiatan urang asing. Pelaksanaan wan pengaturan hubungan kerja sama dalam rangka pengawasan urang asing. Penyusunan rencana operasi gabungan nang bersifat khusus atau insidental termasuk rencana operasi mandiri setiap instansi anggota Timpora, serta pelaksanaan fungsi lain nang ditetapkan oleh Ketua Timpora berkaitan dengan pengawasan urang asing. Ya, yang pertama sekarang Rentra Imigrasi dari Direktorat Jenderal Imigrasi. Yang pertama adalah pengamanan negara di TPI dan perbatasan. Jadi pengamanan ini di pintu-pintu masuk antara Sabah dan Indonesia dan beberapa perbatasan yang ada di wilayah negara kesatuan Republik Indonesia. Yang dilakukan tugasnya, fungsinya adalah imigrasi. Sementara itu, Kepala Divisi Keimigrasian Kementerian Hukum wan HAM Kalimantan Selatan, Theodorus Simarmata, menyatakan, seluruh unsur nang tergabung dalam Timpora Kalimantan Selatan dalam melakukan pengawasan terhadap keberadaan wan aktivitas WNA di Provinsi Kalimantan Selatan akan saling bertukar informasi wan menyelaraskan tugas serta fungsi masing-masing instansi terkait untuk memastikan kadada pelanggaran nang dilakukan oleh WNA. Ketua Tim Pengawasan Urang Asing ini pun menegaskan sinergi seluruh unsur nang menjadi bagian dari Timpora menjadi kunci untuk melaksanakan tugas wan tanggung jawab bersama dalam pengawasan WNA nang berada di Kalimantan Selatan.